Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца Тевзан юьртахь, Веданан районе йолчу Исраилов Вахин цӀарах йолчу футбольни поле тӀехь ши команда ю ловзуш долу. Тевзан баьхкина хьеший бу. Шуьйтар, Шатойский район. Шуьйтар. А Судейство охьар ю. ТӀаккха хӀинца дуьххьара первый тайм дӀайолуш ю. ТӀаккха Дала аьтто болуш, юха маза йолуш игра хила ю кхеран. ДӀахье беркате ю. Анвар, определиться, Ризван, Время засечь. До конца, до конца. Шамил, тӀехила. Хьажал, хӀе. Шавек, Шавек, кегар хилал кегий. О, салам алейкум. Ва алейкум салам. Хьасан, марша вогӀийла. Бауди, и кхо и видео вай голту буг яц. Цхьа тӀе айхьа наблюдать деш, тӀехь ца лоцу цхьа дика. Мелла илацийта хьажа. Лоцу, лоцу. Мегаш ду? Лоцу. Айхьа сагатто а игран, тӀаккха вайга халхо. А? Делла, цхьа буьрка оцу керта ма болшун вай. Бац, югай, хьовс вай хьаьнгахь. А? Ца еана? Буьрка юза ма хьаьнгахь. Делла. Сан машен чохь маха ма бара, и кӀант хьавеачарна хьовсуьйтур ду вай. Байсангур хьавеача. Осман! Кегар хилал, кегар хилал. Аюб, Аюб, до конца! Полузащита, хьалхилал, жимал, хьалхилал. Сайд Мухьаммад, секунд, ши куьйти, судья. То сразу красный. Ты уя, лучше. Главный, опасный был. А, вот уж. Сайд Мухьаммад, куьйти, судья. Мухьаммад, давай, давай, Мухьаммад. Во, во. Мухьаммад, во, молодец. Дика дара игра. Центр, центр, тӀехилал центральный. Бойся, чугӀор хьай, восьмой номер, Сани. ЧугӀо, бойся, чугӀо, чугӀо. Анвар, тӀехила. Е, вахьил буьрк, вахьил. Дешанар гӀант ду шу дав. А? Цунца и бис мичана. Хо яцо хьаец. А вож ши ца бешанер, вож мича. Ваю, ваю, ваю. Маха бени, маха мича бу те, вайга бама бари ме. Маха насос хица яца, тия. Юкъвала. Сзади, сзади! Хьалхила, Мухьаммад, хьалхила. ТӀехили, тӀехили, тӀехили! Шу хӀун деш ду? Мухьаммад, тӀехили! Молодец! Совц ма совц шу, буьрка далой! ТӀехо, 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 тӀехили, кхо тӀе, молодец вай! ХӀокху центре ду, да ван до, гол толур ма яц хьаьнга! Айо, Анвар! Айоб, беш тӀе ца Ӏе, Айоб. Рамза, вратарь, дӀатуха буьрка, вороташ тӀе вахьелали. Давай, линия тӀе дахьал. Хьанкаре буьрка. Бувайсар, хьо ма го, Бувайсар, хьо ма го. Мамади, хьалва, хьо кхетти. Полузащита, Мамад, защита, вот. Улулар, кхоъ дӀавала, шу кхоъ ву цига улулар. Мухьаммад, хьалха, хьалха, Мухьаммад. Архилал, архилал, цхьа жимма. Вайсар, Мамад, во! Мамад, сзади, во, хьажма. Дика яро, Мамад, молодец. Хьая, Бюрк. Бувайсар, кхоссал хьална. Линия хьажма, Бувайсар. Аюб, Мухьаммад, да, Аюб, Мухьаммад! Мухьаммад, Сия! Мухьаммад, Аюб! Удар! Первый! По флангам растянуться, деду, левый фланг, давай, Давай, Мамад, Мамад, ахуй, Ром. Шамиль. Ай, ты здоров, Мамад, Шамиль, молодец. Одержишь. ДӀадолал, я, бир квайли, я долал. Массо а милаш бу? Аюб, хьоьца ца? Я, давай, давай, давай. Эл вало, ибе тиган сабага. Сияя! Сияя! Давай, мочи! Угол, угол, угол! Руслан, Дикеро! Уэйсер, до конца играть. Ма серий дар, серий дар, ма. Вай же, чӀогӀа. Ну, вай же. Цхьа гол ваьлла, гол яц. Иштта гол яц. Нападение, хьала вай, полузащита, сацал кӀела. Нападающий, вадал тӀе. Мухьаммад, хьажал, центр. Не, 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 Аюб. Дикершу. А? Центр, центр, первый мяч, центр. Первый, Мухаммад. Легко. Кос, кос. Нормально. Мухаммад, игра дел, игра дел. Бахеш ту, хьалха кхочу. Нагаш. КӀадвеш са до Ӏаддел. Хусей, спокойно, спокойно, Хусей. Хусей, Хамид, тагӀвал, Хусей. Мухаммад, алватла. ТӀехил, тӀехил. Вайсер. Нормально, дуьхьал хӀотталахь, Буйса, буьркан дуьхьал хӀотталахь. Буйса, дӀа ма гӀо цара, разгар те, хьажа буьркан дуьхьал гӀо. Дуьхьал хӀотта. Дуьхьал хӀотта сразу. Нормально, кегар дела. Шиткаш йолуш яра цуьнга. ДӀа ма ваха ловш волчу, ловш царна. Ола хӀума. Ловш царна дӀа ма ваха. Давай, талеш вот. Ловш хаса деза. Юсик, яккха, Анвар, чу вола. Чу хӀеллеш, чу хӀеллеш. Хорош, Влад, хорош. Буйсар, хьавелла хьай метте. Буйсар, игрок, хьавелла. Буйсар, сиха ма лола. Ловз, Мухьаммад, ловз, ловз! Тахил, тахил, тахил! Хьовш, хьовш, айна хай! ДӀа ма татталахь, Буйсар, я. Мухьаммад, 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 хьавола, Мухьаммад, хьавола, хьавола. Седьмой номер, хьалавода жим. Удар! ДӀавода жим, открывайся. Е, е. Хорош, Анвар, дика ю. Пас, пас. Дика ю, дика ю. Аут. Хьуна ура. Вахвелла, хьайн са дӀахьавелла. 22-й. Оскар, особо. Исан игрок хила вац. 22-й, вали. Аюб, Мухаммад, гало, Мухаммад, гало, Аюб! Мухаммад, вазар, вазар. Шиъ вара цаьрга. Аюб, Мухаммад, гайшо! Мухаммад, хьайя. Мухаммад, чугӀо, Мухаммад! Сукуев! Сукуев! Дойдём. Мухаммад, вахта, Юсуп, Юсуп, школа. 4-2 2. 4-3-2-2. Давай, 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 давай. Вот, да, бойся. Хорош. Судья, толчок! Центр! Судья! Судья! Центр, хьовсал, центр. Давай, давай! Давай! До конца, до конца, лов! До конца! Аюб, Аюб! Точно, вот, точно пас, вот, точно давай. Тимофей! Давай, давай, давай! Сам играй! ТӀехьа, тӀехьа, тӀехьа! Мяч, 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 мяч! До конца! Пас! Удар! Хьадерзаш, хьадерзаш, Мухьаммад. ХьаягӀийта, корпус хӀоттий! ХьаягӀийта, корпус хӀоттий! Хьавала, эй! Ва, ну, иштта! Хьая, вай, вай, хьая! Вот направление, да? Вай, массара ма беттар дӀаяхайт бу. ДӀа ца йогӀу. Сам иди, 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 давай, давай, давай! До конца! Мухаммад! Головой! Милиш, Мухаммад, милиш, давай! Акой сина, бёрки, ой! Бёрк бичая! Авока! Акция, акция! Шериф Сааб сатӀа. Шериф Сааб сатӀа. Хусейн! Нечего. Шериф Сааб сатӀа. Ой, сэр, вот так. Рядом, рядом. Удар! Удар! Ама, тӀехилаш, тӀехилаш! Хусейн! Хьадерз, хьадерз, хьадерз! Алло, Бу Вайсал. Вай, вай, йо, хорош, Бу Вайсал. Хорош. Давай, давай, давай. Хьадерзал, собраться дел, хьадерзал. Бу Вайсал, хорош. Сяду, сяду. Важа бича шо. Гуьрцура лоза иш яц, да я. Вайга, ю! Хьан тӀе хила, хӀай, чуьра ара, защита. Чу ма деана, защита, ара хила. Хьайо, Мухьаммад. Нарушение ма елли. Красный, красный, он был.